Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Alas 5:55 iti agda mga oras tayo. Umulang aldaw, kakabsat, iti dahi nga lawas, lunis na may ka-20 kat maysta. Iti, duapulo, iti mabilang iti bulan, iti Marso kakabsat, madaydayo iti apo, iti panakariing timanan nga daan ti pigsa, salunat, bindisyon dahi ta nagapo iti apo, iti dahi ito yung gundaway, kat awisin kayo man nga magipagpasit dahi nga programa kakabsat kagsapan at nuan, iti namnama nga maki-addaken na samot ti panagadal iti sasaw ti apo pinagkinararag pinalagay pray request yung kakabsat mabalin yung natin nga isend dito ayan ti kwatay kakabsat ang kung may kararagat na adu dagi jay prayer warrior tayo nga mangibabait kada kayo well magkapagpasit man dahito yung programan iti panagdingigyo panagadal iti sasaw iti dahito yung sapat at ng tinamnama manipod lunes saging gana iti biyernes iti dahito ng stasyon 1143 DZMR Santiago City. Sinaragsa ka man kagmablaw ka na kay Tel daw iti Lunes, Lawrence Salazar. Ay, anyan, ibiyag di Kristiyano, agrag, ragu, gapu, iti amo. Awan sa nikwanan nga agong dintulan ta sumadeng amapan makiservisyo when udno uray lunano mo dito'y lubong iti biyang ti tao kinambag ng iti dahi tang kantang iti manangigan nga biyag iti Kristiyano kumusta iti biyag mo pakipanpanagnam iti apo well manipod kakabsat iti may kapat nga kapitulo iti Pilipos aging bersikulo 4 aging gana iti 9 saritain na kanayon kumang agrag o kayo iti apo kunak manan agrag o kayo ipakita yo iti kinaanos yo kadagiti amin at tao asidigin ti ay ti apo. Awan ko iti pakadanagan nyo, ng tunggal agkararag kayo, iti Diyos, kat agdawat kayo, di yung liplipatan iti agyaman ken kuana. Ewanan na kayo iti tal na iti Diyos, adi matukod. Panunutan iti tao, tapno na talgad, dagiti puso, ken panunut yo, iti panakikaykay sayo ken Kristo Jesus. Kamaudyanan na, kakabsat ko, panunutin yung laeng dagiti banbanag, anaimbag ken may kari araiman. Dagiti napudno, nataknang, nalintag, nadalos, napintas, kinadayaw. Ipakat yo, dagiti inadal, inawat yo kanyak, dagiti nangagyo, asinaok, nakita yo nga inaramid ko, ket addanto kada kayo iti Dios amang ted iti talnayo. Well, madaydayaw iti Dios kadagiti sa unang intay binasa manen iti daytoy nga aldaw kakabsat. Amoy dagiti naglablabas nga aldaw wenno tawudsan kakabsat di maudi nga nabasak daytoy. Adu adda ngamin iti may isang organization nga adda tinaduma-duma nga
sa ludsod nga nagapu kadakwada. Ket manipud kada ito nga listahan kakabsat, ipagpaganat kita nga ti siya sino man nga tao iti kayat nga agbiag iti nasantuan nga panagbiag ay ket masapul ang sa ludsodin daytoy. So magmamanong nga sa ludsod. Aya, sa ludsodon da kada Domingo. Aya, tapno mapagtalina da iti kinadalos da. Kas adda nga agbibiyag kada ito nga narugit nga lubong kuno tayo man nga na ya. Adu pa kapilawan na ket adu dagiti banag hang pag-isud dito yung lubong nga pagtidyan ng tayo. Anak kailangan sa uwan nga glorified body tayo na nakita tayo iti kinarugit haan ka sa di ket agbibiyag tayo pa lang dito yung lubong ket pasit tayo pa lang iti lubong. Well, umuna nga sa ludsod kistoy. Iti napalpalabas nga aldaw lawlawas nakikuyog ka kadi iti taong kasla inkompromiso iti adda nga panagbalingko nga Kristiyano. Wenno iti panagbiag ko akas may nga namati. May kadwa impakita kadi iti daging kina-Kristiyano wenno integridad ko kadagiti transaksyon maipapan iti kwarta. Aya nagbuy-buya kadi iti saan nga pag-umiso iti internet wenno di Facebook wenno nyaman pay. Binusbus ko mutlaen data. Iti tiyempo iti panagbasbasa iti Biblia, ken panagkarkararag. May kalima, damot lang kadi iti panawon ko iti pamilya. Wenno ipang pangrunok ti amin. Wenno ipang pangrunok iti gayem ko, wenno iti kapamilya. Ay. Aya nya pa inaramid ko lang kadi. No anya ti nakaawagak iti panagbiag. Wenno anak kadi nga nagtulnog. Iti pagayatan iti apo. Wenno nagulbudak kadi. Kadagiti tattao, kini Apo Dios ken iti pamilya. No kayat mo ti agbalin kakabsat nga nasantuan, masapol nga irugim babaan iti panagsaom iti kinapudno. Na Apostol Pablo saritaan na panunutin nyo dagito nga banbanag. Kuna na panunutin nyo dagito nga banbanag. Ya, may nga bilin nga masapol nga agtuloy nga aramidin tayo. Masapol nga into no agpanunot tayo sa pulon tayo no anya iti napudno ken iso iti panunutin tayo. Sa pulon tayo no anya iti nataknang ket iso iti panunutin tayo. Sa pulon tayo no anya iti ganyan banag na imbag ken maikari nga rauman ken iso iti panunutin tayo. Sa pulon tayo dagiti nalinteg, napintas, nadalos, ken nadayaw ket iso kakabsat iti panunutin tayo. Kuna na di verse 9, no kastoy ti aramidin nyo, addanto kada kayo iti Dios amang ted iti talna. Wenno mangted iti talna tayo. Kadagiti siya sino man kakabsat nga si papanunot kadagiti nga banbanag agtalinaed iti panagbiagda iti talna iti Dios madaydayaw iti Apo. Now kasatno tayo garo kakabsat nga mabalbaliwan iti panunot tayo. Adto iti sumagmamano kakabsat nga mabalintay nga pakalaan wenno pamagbaga suggestion para kadagiti kayat na nga awaten daytoy nga bilin ni Apostol Pablo. Umuna tamangen tayo nga nalaing dagiti banbanag nga panpanunutan tayo. Kitaan tayo nga nalaing kakabsat. No kuna garo ti mamisan no kinargaan tayo ti basura iti panunot tayo inya nga ti ekspektaran nga kargana. Kinargaam garo so basura matlaeng iti mabalin mo nga irwarno ka. Ket mabalin na nga apektaran iti adung kapasit ti panagbiag mo agsipod ta na dumaduma iti paggapuan na daytoy. Anya iti pagtaudan na daytoy nga basura nga mabalin ikargata iti panunot tayo. Well, kumusta? Dagiti kankanta kakabsat nga dingdinggen tayo. Kumusta dagiti pabuya nga buybuyaen tayo. Kumusta dagiti radio station nga dingdinggen tayo. Kadagiti panakitungtungtong tayo. Iti katrabahuan tayo. Kadagiti mauawat tayo nga awag manipod iti cellphones tayo kakabsat. Kadagiti tao nga makadingdingeg kada tayo. Kadagiti lugar nga papanan tayo. Kadagiti habits ken kayat tayo nga aramiden. Yeah, ngayon tuno agarapaap tayo, kadagiti banbanag nga aramiden tayo, intuno awan tayo, iti pagtaingan tayo, kadagiti isursurat tayo. Wenno anyaman pa nga mabaling nga mga impluwensya kayong kakabsat. Iti may kadua nga Korinto, Kapitulo 10, versikulo 5, kuna na, ikaten mi amin a kinatangsit a makalapet iti panakaammo iti Dios. Kayawan mi amin a panunot tapno agtungpal daki ni Kristo. Tapno marami tayo dito kakabsat, masapol nga ammo tayo dagiti banbanag kakabsat nga paggapgapuan dagiti ikarkarga tayo iti panunot tayo.
Mabaling nga dati adda nga agsagsagaba ka kabsat iti na espirituan nga nga panagbiag mo agsipot na mapan ka iti kapilya when iti church when nyaman nga iti simbahan nyo iti lasod iti may salaing kakabsat nga oras ngem busbusem iti upat a pulo nga oras iti makalawas nga mangpunpunno ta panunot mo iti kinadakes kinarugit kinaawan mamain nga banbanag while iti lasod kakabsat ti makalawas punpunwon tayo kakabsat ti panunot tayo kadagiti mauawagan tayong spiritual junk foods. Aya, no kasta ti adda nga panagbiag tayo kakabsat, aya saan mo nga namnamaan nga into mapan ka iti kapilya into no Domingo ket mamaminsan nga madulusan ta panunot mo. Masapol nga ammom nga tamingan dagiti banbanag nga ikarkargam iti panunot mo. Aya tik nga kakabsat. Aya sika iti makaammo dita. Sika iti mabaling nga mang-control dita sika iti man-manage data kakabsat adda iti freedom mo nga mangtameng kada ita nya ti kahit mga pastor ken dapita panunot mo. Kaya inyapay iti makita tayo. Kitaem no anya dagiti kargam ta panunot mo kuna na kalpasan nga masapul nga balbaliwan dayta saan nga nalaka nga nang nangruna kabsat no adda dagiti hadik tayo no na igamer tayo iti kastoy nga aramid. Awan iti kay iskan na nga paregan awan kay iskan na nga dagiti basbasahen tayo nga dumaduma nga buyain tayong mga pag-iso awan ti kay iskan na nga panagtutungtong panagpanpanunot iti saan nga nasayat nga banbanag panagmamarites kaslasay nga masapol nga sukatam kakabsat dagitoy nga aramid tayo. Aya, no kayat no kabsat nga talaga nga balbaliwal mangsapol ka iti gagayem nga pudpudno nga mangtulong kang kahalaan nga makatulong financially kang runante amin kakabsat napintas ti impluwensya na may papanti na espirituan nga banbanag. Aya, na necessary iso nga milyonaryo bilyonaryo. Aya tanulad duma kagayem magtajet adok kwarta no iti kapintasan kagayemon kakabsat i-suggest ko dagiti spiritual matured. Aya, kaya kahit kung saan kadagiti nataknang meten ati panagserbin iti Apo nga namayat kinasayat nga mamabaling yung ma-impluwensyahan na tayo. Ya inya pa tamingem no anya dagiti influence dagiti gagayem mo ken ka. Iji umuna kakabsat nga Korinto kapitulo 15 bersikulo 33 babasa tayo di kayo palilaw madadael iti nasayaat nga kababalin gapu iti panakikadwayo kadagiti dakes at tao. When kabsat nya kuna na bad company corrupts good characters. Among kadi kabsat no anya ti kay nang sa unda ito eh. Aya, nung makipagtartaray tayo, iti baboy, agang angot tayo meten, akas baboy. Aya, no makikadkadwa kat hanga pag-iso, ay kat mabaling mga hanto nga pag-ison. Aya, iti kababalin mo, awaton tayo, dahil tatakin na pundot at takakabsat. Agbalin tayo, kas kadagiti tao nga kadkadwa tayo, kay kayat tayo nga kakuyog. No kay kayat da iti aglanglang ay masapol nga makipaglanglang ay kamat kadakwada. No managin no mamartek da ay hangag bayag mamartek kamay. Kaya man nanginom kamay. Ya, no mangisawang da kadagiti saan nga nasayat nga sasao masursuruan met dayta. No kagurgura da iti lubong ibaga ken kakabsat saan nga agbayag uray sika. Aya kagurguran tumot iti lubong. Malagit ko da yung isang estudyante nga madamamot nga agpaspastoron kakabsat dita si Macbot. Pastor Johnny. Aya, kita nabayad ko nga nakadkadwa dayta talaga nakasay-silent dayto nga pastor. Ano nga matagtagare. Ket gaputa jokerak. Aya, kit na nalaing nga umistorya no duma. Ni, no sermon ko makita sila makikita ti sarili kanya na. Pero parang ganoon kasi kakabsat. Wan kabsat, saan mo nga pupuutan nga agbalin ka akas kadagiti tattao nga pagayayat mo nga kadkadwa. Adu ka na tayo kakabsat nga Kristiyano iti matmatnag iti palabog nga mabalin tayo nga iguyod dagiti nga tattao ay dagitoy nga gagayem tayo nga awan iti relasyon iti Dios. No saan tayo kakabsat nga alwadan no hantay nga agbalin nga aware kada kita mabalin nga isuda kabsat iti mangiguyod kada tayo. Kaya nakaladladingit no kasi iti mapasamak. Masapol nga amutay kakabsat nga pilyon no siya asino dagiti tao nga makatulong nga mapaspasayaat pay iti panagpanpanunot tayo mapaspasayaat pay iti panpanagna tayo kini Kristo mapaspasayaat pay iti panagserbi tayo iti Apo. Aya, dahil iti ba nagkakapintasan nga aramid tayo kakabsat. Anya pay, rugyam iti agsaulo wenno agi-memorize ka dagiti sasao iti Apo. Kasi irugim nga idulin dita puson dagiti sasao iti Dios inot nga mabalbaliwan iti taray
iti panunot mo. Ado dagiti tiyempo no kakabsat, lalo iti just recently ket napasamak kini Aaron nga may isang panubok man iti biag mi. Talaga nga akas may isang ama ada nga makariingkat mariribu ada di umay ti pakan panakariribok parikot. Tapos sila malapunos iti hangkong maawatan. Aya, ket kadagita nga tiyempo kakabsat. Aya, kadagiti tiyempo nga talagang agladigit tarik na adda ti create di panunot mo. Aya, di ta panunot mo apay ta napasamak kasi panunot mo. Into no agid dakat mapanunot mo amin dagitoy sa bali ti agtaray di panunot mo day tama di gundaway kakabsat nga irugim nga panunutan dagiti karkari iti Apo. Aya iti Biblia. Kas parigan ko man di Psalm chapter 91 verse 2. Nya ko na sika ti kamang ken sa laknib ko sika iti Dios ko ken Dios ko ken kaagtalekak. Sige ngay. Matthew 11:28, 1 Peter chapter 5 verse 7. Ken adu pa na 1:7. Dagiti sumsumrek di panunot nga hanak to baybayan. It din nagtupigsak ay kanak ti pigsak. Kadagiti tiyempo nga nakabsutak apuhan ko nga kabaelanan ko nga kayan sumrek ngay dagiti memory verse mo. Ijay ko matakwatan nga iti sasao iti Dios mangipaay iti inana iti kararwak. Ikaten na dagiti pagbutbut nga tulungan nak dagiti anyaman nga parikot nga sangsangwek. Nagpintas kakabsat no nakadu ti maidulin tayo nga bersikulo iti puso tayo wenno kaunggan iti puso tayo nga intunod dumteng kadagiti tiyempong hantay nga maramiden tayon. As lag reflect the promise ni Apo Dios no promise man dayta nga binasam iti sa una ket nagpintas mga di nga makarikna ket ibang ar maliliwa ka kakabsat. Ay nga kakabsat irugim manipod itang aldaw nga idulin dita pusom dagiti sasao ni Apo Dios ket mamatiak nga agbalay ka. Amen. Numay isa ka kang Kristiyano, adaan ka iti bilin nga agtulnog, kadagiti bilbilin iti Dios. Amen. Mabalin mo nga literally kakabsat nga mabalbaliwan ti panunot mo, nukayat mo. Well, kasat no, laglagi pa nga amin nga nasaya at adda ken Kristo. Isuna iti kinapudno, isuna iti pagrupudan iti kinalintag, isuna iti ubok iti kinadalos, managayat, mangisalakan, mangipaay ti amin nga nasaya at nasaguday kadagiti sumarsarno ken kuana ayatik nga kakabsat no agtalinaed ka kin Jesus no kumamang ka kin Jesus no agbiag ka kin Jesus no agdaeng no agtataeng ni Kristo dita biag mo pagayayat mo dagiti naimbag ket guraem iti kinadakes pagayayat mo iti kinapudno ket guraem iti kinaulbod pagayayat mo iti nasantuan nga banbanag ket guraem dagiti makarimon nga banbanag. Kasta iti mapasamak kakabsat intun tingel iti Dios ti biag mo. Balbaliwan na manipod iti ruar aging gana iti uneg madaydayaw iti Apo. Ay iti kakabsat palubusam nga agtabiag mo ni Jesus. Aduman dagiti pagkapuyam. Aduman dagiti aramid mo saan nga makaiayo nung pinalubusam kakabsat nga iti Dios agtaeng ken ka adda ket mabalin na ka nga tulungan nga agbiag nga nabalegi manipod iti basol. Ket mo nga mabalbaliwan ta panunot mo kabailam kabsat choice mo dayta. You have the right, you have the freedom to choose. Kaya agsipod ta tulungan na ka iti Dios no pinilim iti kasta kabsat. Itid mo dayta pamatim ken kuana. Makipagnaha ka ken kuana, makipagsao ka ken kuana, kumamang ka ken kuana. Ket masarakam nga naglakagayam di saritaan ni Apostol Pablo nga kuna na panunutin nyo dagitoy nga banbanag. Aramiden daytoy kabsat ket mabalbaliwan dayta biag mo. Awan iti mapukaw ken kakabsat. No aramiden daytoy. Dakdakkel iti mapukaw ken ka. Into no saan mo ang mo ti agtulnog madaydayaw iti Apo. When pud no Apo nga iti mabalin nga maitid daytoy nga lubong nga impluwensya ket saan nga nasaya at kada kami Apo nga mabalin nga isu ti mangperdi Apo Dios iti panagbiag mi iti pinagserbi mi ken ka when Apo kayat mi Apo nga mabalbaliwan iti langin-langin iti pamilya mi kayat mi Apo nga madaan iti nasaya at ken pagulidanan nga pamilya kaya kastamot Apo kayat mi Apo ti madaan iti naragsak nga pagilyan naragsak nga barangay, naragsak nga
Apo, dagiti mabalin nga mapasama ken mangrugi amin kada kami. Tulungan na kami kas rugyan mi Apo Dios iti panagtaan mi ken ka. Rugyan mi Apo Dios iti panakipagnami ken ka o Apo. Kaya't mi ti mabalbaliwan. Ket ammo mi Apo Dios iti panagbalbaloy ditoy lubong ket mangrugi kada kami Apo. Aduman dagiti aramid mi Apo saan nga makaiayo. Dawaten mi Apo iti pamakawan mo. Ket palubusan da ka Apo. Nga agtaen ka dagiti bibiyag mi. Usa rin na kami Apo. Tas nadalos nga ubeham nga mabalin Apo nga gubwayan itinsayaat nga pagulidanan nga aramid Apo. Padaydayaw ka Apo iti kinabaknang galiti sasaom nga inadal mi iti daytoy nga gundaway agyaman kami Apo. Agsipot ta aramidem no anya iti inkarim kada kami agyaman kami Apo numampay adu dagiti pagkapuyan mi ken pagkurangan mi ken ka Apo addalat tangay ayaten na kami. Itantanok da ka Apo Dios idaydayaw da ka Apo na indaklan ka nga Dios mi. Amami nga nainlangitan Apo Dios. Nga mga kinita dagiti pagkapuyan mi o Dios na di kiti kita amno anya iti masakbay ket pagsayaatan mi Apo. Kada gidi kakabsat nga agdingdingig kanya kiti daytoy nga gundaway nga sumangsango Apo ini na dumadu mga problema ken pakadagsenan iti biag Apo si kaman iti mangipaay iti panangidalan kastamot Apo itud mo iti pag-umisong nga sumbat kada gitoy nga sangsangunda nga problema ipayam Apo itunggal maysa nga agdingdingig iti tal na rag-o namnama Apo kada giti kasapulan iti panakaaga saan ka pa nga nagbalbaliw nga Dios mi Apo. Adtoy dagiti kakabsat mi Apo nga dumdumgig nga daan iti saan nga nasayat nga karirik na paksyaten mi Apo dagiti nga saksakit Apo iti nagan ni Jesus isublimit Apo iti salon at da katrugyam kat Apo nga ikkan ida iti rag-o ken tal na ket sika Apo iti mapadayawan kadagiti bibiyag da. Padaydayaw ka Apo Dios aramidem ka di Apo nga productive daytoy nga aldaw mi Apo. Paay ko ken ka daytoy nga aldaw aramidem nga naballegi agtalinaed ka ken sika Apo iti mga iwan ka dagiti aramid mi. Padaydayaw ka Apo Dios iti nagan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Dumteng ti Domingo, isut mangriing pamilyana, amin ket may sagana, iti papandadjay kapilya. Nagpintas ti postura na, nakaigampay ti Biblia, ngem no addanjay kapilya, tila nya nararamidan na. Inton nagmensahe ti pastoren, irugi na metten ti agchismisen, mangperdi ti katwana, gat kaabay na mabuso rin. O kabsat ko, agbaliw kameten, baka dumting ti Apo, mabati ka tatugaw mo, agbyag kakadin, pudno at Kristiyano. Tapno ti Apo, may tanok ti kabiyag mo. Alawen kakabsat, agyaman tayo sila itang nga kanta. Ayan. Agbaliw kamutan. May isa ka nagiging inaramit tayo nga kanta kakabsat. Agbaliw kamutan. Titulo na. Well, ganang bagag sapat tayo aming awan lamas na kakabsat. Agyaman na muna ti amin na agyaman na ka nagiging ng kablao iti kasangay ko iti Friday. Agyaman na impuson ka pa nagyaman ko na kayo. Kurang ti may isang oras nga nang basbasa ka nagiti greetings yo. Anyway, agyaman na kakabsat. Dakil nga banag nga may encouragement ka nagiti mensahe o kakabsat. Well, good morning ka nagiti kakabsat nga dumdum dita Ross Isabela. Orepay ka nagiti kakabsat nga dita Dolores Quirino. Nagiti Agtang, kayo Umalia Villanueva in Bulong family. Good morning ka na kayo. Greetings nga nagapukin ni Ma'am Veronica, Ma'am Biron. Pascual, Paknor, good morning mo kini sir nga Alex. Oripay kini dagitoy kakabsat nga medyo angko ma-remind angko nga mapanunod dagiti. But anyway, good morning. Oripay dagitoy bibuya dito labis na mingiti dating gundaway. Ado dagiti kablao da kakabsat. Thank you. Mr. nga Leia nga Cabanyero. Good morning. Good morning. Kadayo, good morning Pastor Lawrence and family. Kunana.
Ora pa kini Sister nga Julia Bautista dita Burgos. Ayan. Jadi kablao na dati sa kat may nga blind nga kabsat tayo. Kat ora kas kasat no ipagpa-extend na iti greetings na kada tayo kini Sister nga Julia nga Bautista. Good morning, good morning. Kin Pastor Johnny Mil, good morning. Ora pa kini Sister nga Anching Aquino, good morning, blessed day everyone. Kana na ora pa kini Vivian Benavente. Good morning, Pastor, and your family. Praise the Lord. God bless everyone. Pastor Johnny Mil. Good morning, Sister Mila. Ora pa kini Sister kong Josephine Salazar Uton. Good morning. Jema Bastug, blessed and wonderful morning, Pastor and family. God bless everyone. Ma'am Rubilin Daruk Agustin, good morning, Pastor and family. Have a blessed day. God bless us all. Lenny Giyab, good morning, Pastor. God is good all the time. God bless po and your family. Good morning, Pastor Lawrence, and to everyone ko na naman ti Pastor nga Junimil nga Hipol. Ora pa kini Ma'am ni Sister nga Victoria Tolentino. Good morning po, Pastor. Agyamanak iti Apo. Tanadanon ko iti birthday kuna puno bigat kuna na 59 itawan ko na imbag iti Apo well advance happy birthday ay sa degkan nga ang senior rin kamsat. Victoria Tolentino, good morning. Ora pa kini Sister nga Geraldine Mariano, blessed Monday morning po. Kablawak man to'y bunsong anak ko, birthday na idikalman. God bless you always. Bagam ko matinagan na Sister Geraldine. Tatno ti mainaganan tayo daw. Ora pa kini Pastor nga Ma'am nga Teresita Malaguyo. Okay. A blessed Monday morning po, Pastor Lawrence and family. Mylene, good morning. Sister ko nga Josephine Uton. Blessed morning, Pastor. Ma'am Shirley Dumon, kung na nabendisyonan nga agsapang Pastor, kin amin nga namati iti Apo, giyaman tayo. Iti ado nga ayat na kada tayo. Kini Sister nga Elvira Pangan, blessed morning, Pastor, sa lahat. Blessed morning, Pastor, kung na ni Ma'am Amy nga Bugarin. Kini SP nga Christopher Castillo, dita Rizal Rojas, Isabela. Blessed morning po, Pastor Lawrence, watching from Rojas, Isabela, Boyet, and Bell, Musikahan, and family. At ang amin iti fundraising da iti kini SP. Ayan, kantada nga binigat. Ang inaltaw sa Facebook, yan iti makalapan da, iti da itultulong da kalgidad duma. Nagkasapulan. Well, God bless you, kanakan. Lina Melchor Valentin, good morning, Pastor. God bless. Balvin Eddie, good morning, any brother Balvin Eddie. Good morning, makini Pastor nga Ricky Nelson Barret, Mamberon, good morning, everyone. God bless us all. Good morning, kini Pastor nga Alex. Orepay, kini Sister nga Jinky Rakale. Amen, hallelujah. Good morning, Pastor and everyone. Thank you, Lord. Praise God. Daisy Pagadwan, God bless your family, Pastor. More power. Good morning ko na ni Sister nga Jennifer Caro. Sister nga Ellen Lamog, Madam Amoting Bibuya. Kini Pastor nga Marcelita Magno. Amen. Blessed morning po, Pastor. E nagyamanak iti sa udi Apo. Nga imbingay mo. Maridayaw iti Apo. Philomer de Jesus. Blessed morning, everyone. God bless us all. Merenot Samera, blessed morning. Noel Jacob. Good morning, Lita Patawig. Blessed morning po, Pastor Lawrence and everyone. Manayon Alvarez, good morning, Pastor Lawrence and family. God bless you. Devo Rosario, good morning, Pastor Elizabeth Patangan. Blessed morning, Pastor and all listener. Amen. Kuna naman ni sister ko. Repeke ni Titang Arlene Pascual, good morning. Ophelia Gorospe, good morning. Ophelia Gorospe, amen. Amen. Kuna ni Sister Gemma Basug, amen. Thank you, Lord, in Jesus' name. Na Sister nga Leia Cabanyero. Yapay. Ma'am Lourdes, kuna na, amen. Thank you, Lord, for another day. Good morning po, Pastora Joy, and all. Happy Monday. Okay. Kini Mama Teresita Malaguyo, amen. Kuna na kini Pastora nga Teresa Martinez, amen. Marivic Aliaga, blessed and good morning to all. Kini Pastor nga Sito nga Remiliosa. Okay, happy and blessed morning, Pastor Lawrence, to all listener and viewers. Manayon Alvarez, blessed morning po and good morning to all. Kini Sister nga Geraldine. Okay, Prince Mariano. Okay, happy birthday, belated happy birthday, belated. Okay. Belated happy birthday kini Prince Mariano ng anak ni Sister nga Geraldine nga Mariano. Well, kada kayo aming nga nagkasangay, di Sabado kin Domingo, kin dito tayong aldaw, kayo man nga nakapag-text, manipod iti dating nga programa, kaya't kayo nga kablaawan. Kaya talaga ro din kakamsat, agyaman na iti panakaya. Dahil tila so tita 10 nga minutos, Lawrence Salazar na imbang aldaw, iti Lunes. Namnaman gapot sa utiya puwa mang mangmega iti may sanga radyo mapagtalka Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan ti Namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917
564-8388.